Me ntxhais koj ua dab tsi os? Txawj xaws paj ntaub na los? Nws me nyuam ntxhais no nyuam qhuav muaj 1 xyoos 6 hli xwb, nws txawj paj ntaub, xaws xaws paj ntaub na ha. Txawj kov tej paj ntaub mas yuav xaws paj ntaub no ntuj. Me Maiv, me Maiv, koj xaws paj ntaub koj hnav los? Nws tig zoj tod tig zoj tod li lauj. Yus, ob nce mus hluas ko na, ua rau koj niam daim paj ntaub los av tag puab tag li os. Yus, seb nws txawj txawj mus xaws paj ntaub pw li ntawd na ha. Yog tus me nyuam hluas nkauj Hmoob ni os. Zaum zoo zoo mas. Seb, thiab nws txawj txawj xaws paj ntaub luaj na. Los hluas nkauj Hmoob Yaj, ces nws txawj txawj xaws paj ntaub luaj li os.